Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паянтанпа Шупашкарта хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланчӗ. Чи малтанах вӑл социаллӑ пӗлтерӗшлӗ учрежденисене пырса тивет. Ыркӑмӑллӑх акцийӗ. Волонтерсем сывлӑх енчен хавшак ачасене тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Чӑваш режиссерӗсем ӳкернӗ фильмсене кинофестивальте кӑтартӗҫ. Кӑҫал вӑл юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче иртет. Шупашкарта пурӑнакансем текех сивӗ хваттерсенче ӗнтӗркесе лармӗҫ. Тӗп хуламӑрта хутса ӑшӑтмалли тапхӑра иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан иртерех пуҫлас тенӗ. Ҫак ыйтӑва паян хула администрацийӗнче татса пачӗҫ. Управляющи компани ертӳҫисем хутса ӑшӑтмалли тапхӑра пуҫлама хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Сывлӑш температури чакнӑран тата пӗр-пӗр чарӑнми ҫумӑр ҫунӑран ӑшӑ памалли тапхӑра паян пуҫлама йышӑнчӗҫ. Чи малтанах медицинӑпа вӗренӳ учрежденисене тата ача-пӑча сачӗсене ӑшӑ парӗҫ. Хӑш-пӗр ҫуртсенче хваттер хуҫисем хӑйсемех йышӑнма пултараҫҫӗ хӑҫан вӗсене ӑшӑ кирлине. Мӗншӗн тесен ӑшӑ вӑл хаклӑ тӑрать. Ҫавӑнпа та ҫанталӑк питӗ сивӗ пулмасан, хваттерсенче 20 градус ӑшӑ пулсан вӗсем ӑшӑ йышӑнмасӑр та пултараҫҫӗ. Урамра вӑтамлӑ 5 кун хушшинче 8 градус ӑшӑ и 8 градус ӑшӑран сивӗрех пулсан нормативсем тӑрӑх ӑшӑ памалла. 13-мӗш ача сачӗн ҫурчӗ кивӗ пулин те кунта яланах ӑшӑ та хӑтлӑ. Кунта ӗҫлекенсем пӳлӗмсенче сивӗ пулнине туймарӑмӑр та теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ӑшӑ хӑвӑрт панӑ, ҫавӑнпа шӑнса чирлекен ачасем пулманпа пӗрех. Паллах, ӑшӑ парасса эпир кӗтнӗ, эпир кӑна мар, пирӗн ачасен ашшӗ-амӑшӗсем, ачасем чи малтанах. Халӗ паян ирхине пире ӑшӑ пачӗҫ ача садӗнче. Пӳлӗмсенче, группӑри пӳлӗмсенче, туалетный помещенисенче пӗтӗм температура пирӗн санпин нормисемпе килӗшӳллӗн паянхи куна. Ӑшӑ париччен ачасем, паллах, хулӑн тумтирпе ҫӳрерӗҫ, кофтӑсемпе, вӑрӑмҫанлӑ кофтӑсемпе. Паян уже пӳлӗмсенче эпӗ ирхине ача садӗн группӑсем тӑрӑх Пӑхса тухрӑм та ачасем уже футболкӑсем тӑхӑннӑ кӗске чанлӑ кӗпесемпе. Ҫитес тунтикун вара Шупашкарти пурӑнмалли кашни ҫуртра ӑшӑ пулӗ. Ӑшӑ ҫитмен хваттерсенчен килекен ыйтусемпе сӗнӳсене управляющи компанисем тата хула администрацийӗн диспетчер служби васкавлӑ татса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кунсенче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускавра. Паян вӑл Бахиров ячӗллӗ машинӑсем тӑвакан наукӑпа тӗпчев институтӗнче Техмаш наукӑпа производство концернӗн генеральнӑй директорӗпе Сергей Русаковпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Калаҫура Чӑваш Республикипе машиностроени предприятийӗ ҫыхӑнса ӗҫленине сӳтсе явнӑ. Компани тытӑмӗнче 48 предприяти. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти ҫар тытӑмӗ валли ӗҫлекен Чапаев ячӗллӗ завод. Михаил Игнатьев Сергей Русакова ҫӗнӗ производствӑсем хута янӑшӑн тав тунӑ. Чӑваш Енри хастар шкул ачисене вӗренӳри тата пултарулӑхри ӑнтӑлушӑн республика Пуҫлӑхӗн стипендине парса хавхалантараҫҫӗ. Ӳнер, литература тытӑмӗнче пултарулӑхра ӳсӗм тунӑ ачасене уйӑхсерен 400 тенкӗ парӗҫ. Ӑна вӗсем кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 2017 ҫулхи ҫурлан 31-мӗшӗччен илсе тӑрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушӑвӗпе килӗшӳллӗн вӗренӳ учрежденийӗсенче ӑс пухакансем валли 20 стипенди палӑртнӑ. Культура тата ӳнер тытӑмӗнче хушма пӗлӳ илекенсене 5 стипенди пама йышӑннӑ. Стипенди илекен 25 ачаран тӑваттӑшӗ Шупашкарта вӗренет. Суд приставӗпе налук ӗҫченӗсем ярмӑрккӑ суту-илӳ комплексӗнче черетлӗ тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Кунта вӗсем парӑмҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулчӗҫ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче налук тӳлемен 35 предпринимателе тупса палӑртнӑ. 32 усламҫа 283 пин тенкӗ тӳлеттернӗ. Вырӑнтах укҫа парса татайман предпринимательсенне вара сутлӑх таварне туртса илме тивнӗ. Хӑш-пӗр парӑмҫӑсене суту-илӳ комплексӗ умӗнче тупса палӑртма пултарнӑ. Кӗсье телефонӗн ятарлӑ программи пулӑшнипе темиҫе ҫеккунтрах автомашина хуҫи ҫинчен калакан информацие тата унӑн патшалӑх умӗнчи парӑмӗсене пӗлме пулать. Ӑна машина номерӗ ҫывӑхне илсе пымалла ҫеҫ, экран ҫине тӳрех кирлӗ информаци тухать. Авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пиллӗкмӗш хут сӗт фестивалӗ иртет. Ӑна яланхи пекех Чӑвашри сӗт-ҫу тирпейлесе кӑларакан предприятисем йӗркелеҫҫӗ. Ыран тӗп хулари фестивале халалланӑ мероприяти иртӗ. Чӑваш Енри сӗт-ҫу заводӗнче вӑй хуракансем 13 сехет те 30 минутран пуҫласа хула урамӗсем тӑрӑх автомашина колоннипе иртӗҫ. Юр-вар тултарнӑ машинсем республика тӳремӗнче чарӑнӗҫ. Кунта фестиваль ячӗпе концерт пулӗ. Сӗт-ҫу тирпейлекен предприятисем хӑйсен продукцийӗпе паллаштарӗҫ. Тӑпӑрчӑ, сӗт, хӑйма тата ытти юр-вартан хатӗрленӗ продукцие тутанса пӑхса хак пама та пулӗ. Чӑваш Енри предприятисен продукцийӗпе тӗплӗнрех авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче паллашма пултаратӑр. Сире пурне те Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртекен сӗт фестивальне хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Ырӑ сӑмах чуна ӑшӑтать теҫҫӗ халӑхра. Вӗсем вара сӑмахпа ҫеҫ мар, тимлӗ кӑмӑлпа тата ӗҫпе пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн пулас вӗрентекенӗсемпе психологсем тӑваттӑмӗш ҫул ачасем валли тӗрлӗ мастер-классем, аталанма пулӑшакан уроксем ирттереҫҫӗ. Хальхинче студентсем Шупашкарти сывлӑх енчен хавшак ачасем вӗренекен шкула ҫитрӗҫ. Интерната хӗрсем килни пысӑк савӑнӑҫ. Умра сӑрӑсемпе хутсем, алӑра киҫтӗк. Ӳкерме ҫӑмӑлах мар пулсан та кашниех тӑрӑшать. Тавралӑха мӗнле туйнине, чунти шухӑш-ӗмӗчӗсене сӑнласа парать. Пачах курманнисене волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Женя Павлов акӑ тинӗс курма каяс килнӗрен ӑна ӳкерме шутланӑ. Арҫын ачан ӗмӗчӗсем те пысӑк. Ман унта пулӑсем пур. Мана питӗ лайӑх килӗшет ӳкерме. Эпӗ пысӑк чухне полицейски пуласшӑн. Вӗсем машинпа ҫӳреҫҫӗ, ҫынсене сыхлаҫҫӗ. Юнашар пӳлӗмре вара шӑпӑрлансем асамлӑ хӑйӑрпа ӗҫлеҫҫӗ. Алӑра вӑл чӗрӗ чун пек туйӑнать теҫҫӗ ачасем. Кӗске вӑхӑтра тӗрлӗ кӳлепесем, утравсем тӑваҫҫӗ вӗсем. Питӗ килӗшрӗ мана мастер-класс. Эпӗ турӑм чечек, торт, туннельсем, фигуркӑсем. Эпӗ кӑмпасем лепить тума юратап, кӑмпасем пуҫтарма юратап. Куҫ курманнисен ачасене вӗрентме ҫӑмӑлах мар. Ну, кун пек акци, паянхи пек акци кирлӗ пире. Ачасене юрататпӑр, савӑнатпӑр вӗсемпе. Ҫакӑн пек ачасем вӗсем. Ырӑ ӗҫсен пӗрлешӗвӗн волонтерӗсем ытларах социаллӑ пулӑшу парас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Чун ӑшшине парса ачасемпе вӑхӑта ирттерме пӗртте йывӑр мар теҫҫӗ вӗсем. Занятисенче эпир ачасемпе нумай кулатпӑр, савӑнатпӑр. Вӗсем те пирӗнпе хапӑл тусах вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Эпир сывлӑх енчен хавшак ачасемпе, сахал тупӑшлӑ ҫемьери ачасемпе ӗҫлетпӗр. Ачасем хӑйсен чун-кӑмӑлне кӑтартаҫҫӗ, нумай савӑнаҫҫӗ, аталанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Юпа уйӑхӗн 24-29-мӗшӗсенче Шупашкарта иккӗмӗш хут Пӗтӗм чӑвашсен Асам фестивалӗ иртӗ. Ӑна Чӑваш Республикин кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗ тата культура министерстви ирттерет. Фестивале киноӳнерти пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртас, Чӑваш киностудийӗн ҫитӗнӗвӗсене палӑртас тата наци фильмӗсене кӑтартас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Кинофестиваль юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Унта кӗске тата тулли метражлӑ илемлӗ, документлӑ анимаци фильмӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсене 14 номинаципе хаклӗҫ. Программӑра кино кӑтартассипе пӗрлех кӑткӑс тӗлпулусем, куравсемпе хӑтлавсем те пур. Ҫавӑн пекех фильм авторӗсемпе тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма май пулӗ. Фестивальте Чӑвашра палӑрнӑ режиссерсемпе ҫӗнӗ ятсем те пулӗҫ. Вӗсем ӳкернӗ 11 фильм конкурс шайӗнче. Чӑваш киноне юратакансене конкурсра хутшӑнакан фильмсемсӗр пуҫне ытти ӗҫсене те кӑтартӗҫ. Фильмсене Наци библиотекинче Чӑваш патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче кӑтартӗҫ. Фестивалӗн хӑйне евӗр статуэтка та пур. Асам ятлӑскере Федор Мадур ӳнерҫӗ калӑпланӑ. Чи лайӑххине фестиваль гран-прине те ҫак тӑм кӗлеткине парӗҫ. Чӑваш киноӳнерне пысӑк тӳпе хывнӑ картинӑсене ятарлӑ номинацире палӑртӗҫ. Чи лайӑх илемлӗ фильм, чи лайӑх документлӑ фильм, кӗске метражлӑ чи лайӑх фильм, чи лайӑх анимаци фильмӗ номинацисемпе ҫӗнтернисене ҫулсерен ҫу уйӑхӗнче иртекен Шупашкарти кинофестивале сӗнессине пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене юпан 29-мӗшӗнче Наци библиотекинче чыслӗҫ. Мероприятисене тӳлевсӗрех кӗртӗҫ. Конкурс йӗркелӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, фестивале чӑвашла тата вырӑсла фильмсене йышӑнаҫҫӗ. Вырӑслисен чӑвашла субтитрсем, чӑвашлисен вара вырӑсла субтитрсем пулмалла. Унсӑр конкурса йышӑнмӗҫ. Ӗҫсене юпа уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Ҫак шӑматкун республикӑри мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденийӗсенче сывлӑх кунӗ иртет. Хӑвӑра кӑмӑла каякан спортзала, хупӑ катока, бассейна тата ытти ҫӗре тӳлевсӗрех кӗме пултаратӑр. Сывлӑхпа спорт кунне республика Пуҫлӑхӗ хушнипе 2014-мӗш ҫултанпа уйӑхсерен ирттерме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа сывлӑха спортзалсенче тӳлевсӗрех ҫирӗплетме май пур. Бадминтон, сӗтелҫи теннис, волейбол вӑййисенче ӑсталӑха туптама юрать. «Спартак» физкультурӑпа спорт комплексӗнче бассейнра ишме, тренажерсем ҫинче шӑмшака ҫемҫетме, хупӑ катокра ярӑнма пулать. «Мадагаскар» суту-илӳ комплексӗ умӗнче кӑҫал ҫӗнӗ проект хута каять. Кунта спорт фестивалӗ иртӗ. Ушкӑнпа килсе вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май пулӗ. Ятарлӑ лапамсенче хулари шкулсемпе федерацисем пирки пӗлме, ачасене тата аслисене унта ҫӳреме ҫырӑнтарма пулӗ. Спорт мастерӗсемпе шашкӑлла тата шахматла выляса ӑмӑртма та, Шупашкар хурчкисемпе баскетболла, тепӗр лапамра теннисла выляма май пулӗ. Ҫавӑн пекех тӗп хулара Атӑл шывӗнче ишсе ӑмӑртма та йыхӑраҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Кунта сивӗ шывра ишме юратакансем хутшӑнаҫҫӗ. Мероприятисем 12 сехетре пуҫланаҫҫӗ. 100, 800, 1600 метр дистанциллӗ ишеве кашниех хутшӑнма пултарать. Анчах та чи малтан тухтӑртан справка илмелле. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. Паян-ыран урамра ҫӳрес кӑмӑллисене вара сунчӑк пирки ан манӑр теес килет. Республикӑри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑваш Енре ҫумӑрлӑ ҫанталӑк тӑрӗ. Хӑш-пӗр районта ҫӗр каҫичченех ҫур уйӑхри ҫумӑр ҫума пултарӗ. Эрнекунтан тинех хӗвел пӑхӗ. Сывлӑш температури 15 градус таран хӑпарӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх канмалли кунсенче уяр ҫанталӑк пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.